baga bigat tayo aming kakabsat, kaduay tayo dagit sumagadan nga nagyawat, intensyon pagyamangga, isuda Mr. and Mrs. Efren Hafalian family, Maria Banaw and family, Romulo Dagdag, Mr. Willie Banaw and family, Ruby Banaw and family, Nathaniel Valdez and family, Itay Sidro, Jefferson Andaya, Jonathan Oria and family, Federico Haban and family. Kastamot ngayon tayo pairaman kay Kararagan, lagi sumagadan, kami minatay tayo ang Kararagan. Suda sa Lugarabilis, kay Margarita Garabilis. Itinagang ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kadakayo. Kakabsat ti Diyos tinalit na tayo ang mangituloy ti misyon na magiwaradawag tinagan na kadagiti kakabsat tayo. Iti inaldaw-aldaw panagbiyak tayo, rumbang laeng nga idaydayaw tayo ti Diyos, babaen kadagiti aramid na impopuswan a panagayat. Kaya tinasanto na panagdaydayaw, iraman tayo pa nga ikararagan, nagiti kakabsat tayo nga nayat na tumultulong kada tayo, ni Estrelita Purubanan kinti pamilyana, ni Pinky Jane, Biag kinti pamilyana, ni Ninya Heronilia, Itchon kinti pamilyana. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tapos maikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sikaan na ibaon, tapos napaibagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapos mayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, ket ito'y nagakapyan, kadagiti katauhan ay magtipanag na pagenda, ibunan nagtapa, ikanog na kapaglupaban na kalaylaya, wentapa, agyaman kang genta, gahuiti na indaklan, kadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Ako Diyos, na ilangit
Kristo. Bugtong anak ni Diyos na ako, Cordero ni Diyos, penanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti siksikan ikamatwan, ititimpuyok Espiritu Santo, itigloria ni Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, iparang mo tipod no nga insurong kadagiti na iwawa, tapno iturong mo ida itidalan mo. Ipaay mo kadi, kadagiti na ikami nga tina-Christian wan apamati, laksiden dati amin na maibusor iti pamati da, ket ti mayatada iti annuroten da. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag, ken magipagari ken ka, iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti ingganan. Daytoy umurang may basa na adaw ti libro ni Propeta Amos. Kuna kinuna ni Amasias ken Amos, sika a propeta. Ang subliga ijay hoda, ket sadyay ti panggidang babaen ti panangipagtog. Saan ka nga agipagtog dito'y Peter? Ang sipot ta dito'y ti santuario ti Ari, ken templo ti Pagilian. Saan ko akita ti propeta at patangdanan nga agipagto, insumbat ni Amos. May saat nga agpaspastor kin agay-aywan kadagiti si Kumor. Niminalanak ti Apo iti trabaho nga agpaspastor, kit inbilin na nga umayat agipagto kadagiti tattao na nga Israelit. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsumbat tayo. Iparang mukad ka na kami, ti agbalbalin nga ayat mo o Apo. Dingdengget ti sasakwen ti Apo a Diyos. Ikarina nga itentitan na kada tayo at agtao na. Pudno nga si sasagana ang mga isalaka, iti agdaydayaw ken kuana. Ket agtalina ito ti dayag iti daga tayo. Bali mayat mo o Apo. Agmay sa santo sa biyag ayat ken ti kinapudno. Ket agtipon to ti kinalinteg ken ti kapya. Agpangaton to ti kinapudno ti tao, manipod dito'y daga. Ket tinalinteg ti Diyos, tumanawag to manipod langit. Sumbat.
Iparang mo kala kami tidak balbalin ayat mo o Apo. Paraburan na tayo to ti Apo. Ito matadong to ti apit ti daga tayo. Unang-unang to ti kinalinteg ang agna ti sangwanan ti Apo. Ikisagana na ti dalan apag na sumba. Iparang mo kala kami tidak balbalin ayat mo o Apo. May kadua ang may basa. Daytoy may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Hesukristo. Iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo. Binindisyonan na tayo iti amin an espiritual na sagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparso at ilubong, pinili na tayo ti Diyos nga agbalin akukwa na babaen ken Kristo. Tapno na santuan ken pakababalawan tayo iti sangwanan na, gapu iti ayat na, ingkedeng na ti Diyos ababaen ken Hesukristo, pagbalinin na tayo nga anak na. Dayto iti pagayatan ken panggap na. Dayawen tayo ti Diyos, gapu ti nagloryaan a parabol na. Gapu ti inted na kada tayo asagot nga adda ti dungdungwen na nga anak. Nawayawayaan tayo babayan ti ipapatay ni Kristo. Napakawan met dagiti basol tayo. Anya na nagdakkel iti parabor ti Dios nga inpaay na si bubuslon kada tayo. Iti amin na kinasired ken panakaamo. Inaramid ti Dios ti pinanggap na. Impakaamo na kada tayo tinalimit a plano na nga ingkeddeng na nga tungpalan babaen ken Kristo. Anya ti plano ti Dios tungpalan na yung tundumteng tumiso at tiyempo. Isuda ito'y pagmaymaysain na panakaulo ken Kristo, dagiti amin na parswa, iti langit ken dito'y daga. Maaramid dagiti amin na banag, kas mayanurot, iti plano ken pangyedeng ti Diyos. Pinili na tayo nga agbalin at tao na, iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo, gaputi panggap na, matlaan nga may batay iti ingkedeng na ididamo. Idawdawatan tayo nga rod iti dayag ti Diyos. Datayo nga imununa nga nanginanama iti Kristo. Kastamet iti tada tayo. Namati tayo ken Kristo iti nangagyo ti pudno a mensahe. Inyeg tinaimbag adamag ti panakaisalakan mo. Minarkaan na kayo ti Diyos, babaen ti panangted na ti Espiritu Santo, ngayon ka rin lakas pakakitaan ti panagtagikuan na kada kayo. Daytoy ng Espiritu ti mangpatalget, ti panangwaya-waya. Panangawat tayo itiin kari ti Diyos, kadagiti tattao na. Ipanamnaman na kada tayo nga ikanto ti Diyos itinananay awaya-waya, dagiti kukwa na. Idaydayaw tayo, tidayag na. Tisaw, tiyapo. Tiban na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Inayaban ni Jesus dagiti 12 ket 2 nga adalan na ket imbaon na ida asag dudwa. Inikkan na ida ti pannakabalin amang paksiat kadagiti dakes nga espiritu. Binilin na ida di kay mangitugtugot ti oray anya tinapay, oray anya tinapay man wenno bayon. Wenno kwarta kadagiti bolsayo, sa rukod laeng ti itugot iyo.
Agsapatos kayo ket umanayon ti maysa a kagayo. Iti sa dino man a lugar nga adda mangawat kada kayo, inayon na pay. Agyan kayo iti dayta abalay agingga iti papanaw yo iti dayta nga ili. No dumteng kayo iti lugar nga awan umawat ken dumngeg kada kayo. Pumanaw kayo ket pampagin yo ti tapok kadagiti saksa kayo akas pakdaar kadakwada. Napangarod dagiti adalan na ket inwaragawag da kadagiti tattao a masapol nga agbabawi da kadagiti basbasol da. Pinaksiyat da ti adu a demonyo, sinapsapwan da iti lana dagiti adu a masakit ket pinaimbag da ida. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Dagita nakatatgar talikod may kagiti niya at tugaw dito. Ngayon ang kaya mismisuot kawan basol ko kata. Ay ayaw bang kaya na umay dito yung sa amo tanda tugaw. Ang kaya nga misuaw. Lang. Kablawang tayo man itong galmay sa iti good morning with this smile. Ni apa ya addahan na saya ati morning na. Sa bagay kaabay mo wag ka naranaamot tayo medyo adda utang na. Amo ang good morning. Amo ang good morning. Alam mo minsan pa with this smile good morning. Diyan niya. Narigat deta kaririing mo tibigat ka na irot adagos tabiyag mo. Anya mga tasidaan na. Ay ka na irot agad malmalam. Amo yun may isang sekreto na tapno naragragsak tayo. Uri siya mo aramidad. No makariingat tibigatan. Ibagat ijibagi. I'll be happy today. Agbalinak nga naragsak tatanga. Aldaw. Agbalinak nga naragsak tatanga aldaw. Agaramidat tinaimbag tatanga aldaw. Uri makaramid ka ti pagkurangan at least ti decision mo. Agbalin ka nga. Naragsak, agbalin ka nga naimbag. Tanong kaririin mo, niya karotin bagang ngamin, niya katatisita. Hindi kita yung bulubaw. Sino na kita yung pagraupaan kung ko nang pailata. Hindi kami nung duma, damot laan di pa na dito. Kasi ako damot laan di jay healthy mind, healthy spirit, healthy body. Kung nanamot laan di jay. Kala ko mano anya mo laan di jay kasayaat di kaunggam, isumot di kasayaat jay bagin. Apa yang kita inyo dagiti adalan na ibaunda, ibaon niya po Jesus, in kayo mangiwaragawag. Niya po Jesus, imbaga na nga dagiti adalan in kayo. Anya hangga ditugtugot ti balon nyo, kuna na pa'y hangga balbalon. Hangga itugtugot ti extra na kagayo. Hanggang itugtugot ko na may salaan, di ba pa nanyo, basta mapang kayo, ibaong kayo ko na. Kadagiti adalan, napandamot ninyo, ti umunang arabidin na, paksiatin nyo, ti dakos nga espiritaw. Pagbirokan ka, ti dakos nga espiritaw ng taan. Nadamang kukulang ti kabaruan, awan. Ay, dan sama, atapon nyo, ala pakawanan, baka taga-ubog matin, atapon nyo mahit. Paksiatin nyo, ti dakos nga espiritaw ko na, ayan na, ti dakos nga espiritaw. Awang mga takati malugluganan ito yan. At tayo malugluganan ito. Ngayon tayo naluganan. Kagin sa saoti udin ure lang yan. Kat ko na niya pa sa awan kasi ka na yan. Awan. Ay, awan tibilid ko nga magpaksat ti dakas ni Espiritu. At dapali tayo akin in charge ijay. So na ti ayaban tayo nukuha niya. Paksiatan tayo ti dakas ni Espiritu. Hindi pa naman nga po Jesus. Kasla di mat malagip yung ijay may sa ebanghelyo kat dagiti ajay tirukid. Amoy tirukid. Kada adda ti lalaki, adda lalaki di jay nga naglumang linuganan ti pito nga espiritu. Kay di ko ang mukha ko na, hindi ko ang pinaksyan nga po Jesus, impan na ijay pumanaw kata mapanggali ayang tiba, ay baboy ko na niya. Malagit mo na diyang ipamilyo. Oh! Malagit yun ka na. Sama basa Biblia. Malagit yun na niya. Kinapanda yung baboy, di ko ang baboy yan. Na napagdating po, hindi karayang. Siguro ito kabaruan na yan, at damag karayang niya.
Napantay di kabar ay jay kabarwan napantay di karayang nalmusta malagit yun di Ebanghelyo. Iti nga panawon adu ati lumuglogan nga espiritu tawong Bible ni Apo Hesus nga iti nga addan ang Apo Hesus na mambay mga kaslatatta katatan ka asin Apo Dios awang mo nga taati malugloganan ti espiritu kanyayo awang mo lang naluganan niya kita man takaabay mo no sa dakitaan baka siya mo di na dayo mapo ang kumamata. Anjay ministry da edi pagsyaten ti dakes nga espiritu. Ketatan di ba hang effective ti mission tay tatan. Awang mo dakes nga espiritu. Nagda haan lang lumugan nga kasla idi nga di pagpagergeren na kasjay. Natidakes nga espiritu tatan haanan nga kasjay no di dagiti babakti nga idurdurog na kanya tayo dayayan ti trabaho ti espiritu. Nagijayan ti trabaho na tata anya ti paksyaten nyo anya ti puon kadagiti amin nga nadadagsen capital sin 7 capital sin anya ti kagrunan kadakwada pride kinatangsit isot puon dagiti amin isot ti pagpuunan kunana dayjay ti amin nga basol kuno dagduma ditoy mauaw ditoy madmadlaw nga di kinatangsit no dagduma iso ti mangpadpadakes kanya tayo. Haan kamot ang adakes nga ang sara umatidog ti dila sabay adun sa matidog dila nato awan. Ay awan mo nagsangalaan. Wal, hama nga dagay ang sara ka nga demonyo ka nga dagay kasi nung dagduma at dagay ti trabaho na nga ipapapilit na kanya tayo no dagduma no antay mapupuutan iso ti agdidiyag kanya tayo. May sa kinatangsit, namuyo ti kinatangsit, may idurong na dayta, patayon na ti ragsak mo. No natangsit ka, patayon na ti ragsak mo, apaya, at kinatangsit nga ka, daapal na dyan. Apaya nga, may mayat, ibiyag na lang siya. Kaya mo sinakarot ti ka mamayatan. Apaya nga, nay, at damotor na, gumata na, tangsit na ro. Inutan na ka dyan, no hamo magmadlaw, iso ti manglamlamot kin ka, kangkanon na ka. Iso di hanggang mabalin nga, hanggang makapagraksa. Amo ti tao nga natangsin, hanggang makapagraksa. No, at naman nabuya yun, di social media, di nag-grade 1 na kunana nga, at nag-grade kanya na nag-grade 1 ti college. Kakunana, congratulations, kunana. Sana all, kunana. Tignan mo naman kung magbigay ang Panginoon, sobra-sobra. Sana all, kunana. Kunana mo gisungbat na, bakit palagi natin kredit sa Panginoon? Pinaghirapan naman natin to. Ayan. Yeah. Abaya nga itagta niya, ikredit tayo, bigbigan tayo nga mapangkin na ang Diyos kada tayo magtinagrig-griga. Mangigay isuna nga da tayo at nagtrabaho ko na nagtangsit nga puso na dyan. Nagtangsit nga puso na dyan. Kinagadutin ng kwa, nagadutin ng baser na which instrument Kaya kita nyo, malagip yun, Michael Jackson, di mo ko na nasiksikatan ng ni Apo Hesus. Ni Madonna, nasiksikatan ng ni Apo Hesus. Dahil nila yung sikat na tao, nalalay ng ni Apo Hesus. Kini Michael Jackson, kaamin nga, dalhin Michael Jackson kaamin na technology kayo na kayat ti lumakayan na nakayat ti huwag ka na tayong ulat na di unat ti prisa nga mang-pres-pres kanya na takaritin dagarutin ni Apo Diyos nudat dumahan tayo magmadlaw nga di kinatangsit tayo iso manglamlamot kanya tayo inikan na ka tinapimpintas nga adal at trabaho ka tinapimpintas nudat dumapang panunutot tayo ka siya ba tinagrigat nga nagbasa siya mat tinagtrabaho. Kuwak wrong mission. Mistake na mission dayjay. Dayjay retreat me. Tanapangkam nag-retreat dayjay na ipalagip man dayjay. Kasano ti agbalin ang misyonero. Kin anya ti mission kada tayo. Kina ipalagip man dayjay nga amin nga mission tayo awan kuwa tayo. Kuwa na imbaon na tayo laeng. Kaya agpaiso nagsayaat nagagat ka. Siyempre, dapat trabahuan tayo. Agyaman ka tagdala sa lunang mo. Agyaman ka init ka na kinalaw-law ang talunang kaysa ni Jay karubang nabas-basi. Kanugat doon, matipanunod tayo, kukwaan. Tangsit ni Jay.
Kina-pride mo lang ganyan. Ika na kamuti, pag negosyo ang basi, naparaburang ka kamuti kagad mo. Imbes ko mga agyaman ka, kukuha na ko ng binagin. Wrong. Mistake na mission di jay. Urimot ano, kala ko makanyami. Umayak salsida, nayasay na ki salsida. Mapanang ki jay, na pa unagag, tibang mati. Wrong. Haang na siya. Abang ko simpaan, haan. Isuna, timang simpa, imbaon na tayo laang. Kasi mo lang ipanagbiat tayo kakapsap ko na nangarap ka na adamay siya nga nagkuna na tika nunumuan. Ang pinakamahirap ko na naliya. The poorest people, person in this world, ko na nagahaang nga dahil tayo awan ti kwartana. Tika nunumuan ka nga tao dito ilugong haang nga dahil tayo awan ti kwartana. Dahil tayo no awan ni Apo Jesus, iti puso na. Urekat sa likwa amin nga sa likwa. Apalan nyo na kita ti balay da 4 story, 5 story, aging gana nga long story ti balay da. Word, maya, nakaalag dati di mo pa'y makita. Nung di puso da nga agasawa, puso da nga kakapbalay ka nag-iindan tayo, taawan ni Apo Jesus, would you think, mapanunod yung marod na naratsak da? Haan. Diyan trabaho, sa di naman pagtrabahoan tayo. Uri ka na na-employ ka ti, mo yan ang opisina, anya man di pagtrabahoan tayo, uri ka na ngatot sweldo. Uri ka no hanggang nga matapukan with all the colorete takiday mo kada pa nga naka-aircon ka. No awan ni Apo Jesus na puso nagrigat abyan. Kada may natipakan di may kadwang aldaw minsan niya kung bentaw. Kung may damag kitaan ano niya si damay. Piman, dahil tayo dilis na dahil tayo daing nakakastanay. Sa gagay sakam sa laal. Plus marunggay. Ay, kastat si Dada. Hindi kaya yun. To sino longganisa? Ay, cancer kayaw. Kapag kastala si Dada. Uri kastala si Dada. Nung naraksak kami. Kaya ko pa so, kung umayak mangan ka na kayo, hindi gatang-gatang, chok-choks to ko, kada dagit tayo, hindi paspasayan nga datakil. Piyapin nung naalat na karayan, may atak, nung nalagita pa niyo ko ba? Haan, mindset na tayo ta. No sabihin mo tiragsak tayo, naagda ni Apo Jesus iti puso tayo, mabalin tayo nga agragsak. Kaslo dito yun eh. Apaya nga dagito yung adalan, hindi baon na isuda ka, hanggang agbalbalon ko nanan, hanggang agal-alang. Apaya, umuna, agtalad ka ni grasya ni Apo Diyos. He provides. Itid na ka sa kulang. No, surutan ni Apo Jesus, itid na ka sa kulang, awan ti danagan. Ti karong nang organ kanya tayo dadluma ka, agtaltalit tayo idibukot tayo nga pizza. Agtaltalit tayo idibukot tayo nga diskarte. Agkurang dahi ta, dakdakil kinamnama kanya na ni Apo Jesus. Maikatwa, ang dahi nagbalbalong kunana. Awan ti kapintasan nga, idanon tayo, kadagiti tao, kala ko nga natin umayak ito, awang mo ti balon ko, hanap mo na nalang, awang mo ti siglat, awang mo ti nangato nga adal, awang mo ti kapintasan nga idanon isudila, no adda ni Apo Jesus, iti puso tayo, kunanan, kompletong tibiyak tayo. Makontento ka, tiagdaking ka, mapakawan mo, tinagbasolping ka, makapagragsak ka, makaisang ka ti pudpudnaw, iso mo na may rog-rog taro pa, awan ni Apo Jesus king ka. So, practice nyo, ito nagamit kayo, naisama nga ka. Nag-meet up kayo, ilaw-lawa yun, yung lipstick na taas na kayo nakaisang. Amma, uri na simple tigyat tayo, no, adda ni Apo Jesus dito. Namin, kayat ni Apo, nagda ni Apo Jesus, king kakabalang kagraksak. Amoy ti trabaho ti demonyo, kayat na ikatin na diragsak mo, kayat na agliday ka. Hanga kaya ni Apo Jesus nung may tutuok dito, uri ka dagiti sa santo nga naparparigat, kaya amuyang da naragsan, haman naparparigat da ng giragsak da, at datin ni Apo Jesus. Ay so kasi mo lang tibiyat tayo, tinaldaw-aldaw. Haan nga mabalin nga ko na tayo nga, gabot at da sa likwa mo naragraksakan, haan. At da baro abato mo naragraksakan, haan. Naiimas na sila, ngayon naiimas na sila nga ti patay pagaropyo. Dati dilatang tanda na bukol tara, pis-pis mo dyan, nagagaya na ti kangkanan, kanser ti papanan na dahi dyan. May mayat pala tayo udang
Nanti kakambul mo nga lukmo ka, o rin ang gapo dyan, itakinog, isaw-saw mo sa di mo kasi ay, nakambul mo talipak, o rin nataki na isaw-saw mo ka, utang lukmo nga lo. Hindi kung muna natin kinaragsak tayo, no, adda ni Apo Jesus kanya tayo, balbaliwan na nabiyat mo. Ngam na irot, hamo ka ba lang, agragsak something sarong dahil kurang, kitalag mo kini Apo Diyos, agdandanag ka, anyan to matati mapasama, anyan to, inyan pagdandanagang dito yung lubong, sino ang magpabasa ka dito yung anak to, sino ang magpabasa ka dito yung Apo, anyan pagdandanagang dito yung lubong, anyan to matati rupak numatayak, ay matay ka lang naruda, tapos larupak di problema. Anyan dandanagang mo, adda ni Apo Jesus, kaya makontento ka. Naragsak ti biyagan. Sugar nga, no, adda ni Apo Jesus kanyayo ka, kayang ti umisaw ti demonyo ko na naikatan na ti ragsak ti tao. Pagbalinan na ka nga managing bubuko, pagbalinan na nga natangsit, haang ka mapmaplat. Iso nga haang ka pulos nga naragsak. Kitain nyo, nagbaliw taro pa yun, kitain nyo taga-abayan. Nagbaliw pasitlaan. Idagtak kayo. Alaan talaan ni Apo Jesus karabsak. Iso di ko nga na, di na ibaunan ti misyonan, hanggang agitugtugot, anya ti bagana, kaya na nga sa uwan, nilaang Apo Jesus, ti balon tayo. Nilaang Apo Jesus, ti idanon tayo. Kasama kanya may papadian, ayasayin kang ti parparokya. Kuno ti kunak ka, siya, ti mga rami na dyan. Siya, simpa, ang madali ti rumbag nga masimpa. Noham mo nga maidanon ni Apo Jesus kadakwada oray ko, programa, amin na programa, activity, amin nga activity, noham mo maidanon ni Apo Jesus kadakwada, awag failure to, kailangan division tayo. Hala, ituloy tayo tiyak ti kamurunaan nga, iganan tayo, arumas tayo ni Apo Jesus. Medyo ulit ti pamilya. Naragsak dahil ang pamilya oray simple, no? Taragan ni Apo Jesus dahil ka. Di ba nagkakaaro ba? Normal anak, nga pa nagtikin na awatan dahil kakaaro ba, ha? Oh! Normal anak, nga pa nagtikin na awatan dahil kakaaro ba? Ultimo, anik itigri mo kapag apaan, ha? Nakasapsapa! Di pinakarin na ba yung bumbumba ka manan? Normal na dyan, ang kaagda ni Apo Jesus di pa nagkakaroba, rimbawan na ti pagkapsutan ditong galong na isa, makapagragsak ka kakaroba. Ngam namon di kaya nga ti demonyo kapag ladingitin na tayo, anya di ibaga na karitem. Una na. Kita basuran, ipalayaw mo di alat na. Ipapilit mo nga manok mo dapat. Kitaan ka singal na napungilan ka. Manok kao! Kasi ati mo tidemonyo, agong ba ito? Ngam no, akikin na awatan, na partik mo tayo manok mo, yantay, sukatat. Panamutin di sukat mo ka, di os-os do mga manok, ang dati magkukurot. Hala, ura na dapat ka man yan, or di pa nagkakaaroba, no, adda ni Apo Jesus, rimbawan na, ti kapsot. Ti idurdurog ti demonyo, basit la ka mali, aga-apa kayo. Ti kaya ti demonyo, basit la na nagkurangan, ag titinang sit kayo. Ti dirog ti demonyo, napagka ko man nakiamuyo ka, at sakit nga rugta dyan mo na iron, at ikaw magmakan. Bumalos ti demonyo. Ngam ti ni Apo Jesus sa rimba, at nga pa nakikin na awatan, sagot nga rugti Espiritu Santo, gift of the Holy, sagot Spirit, understanding pan nakaawat. Tingitingan nyo atap muso, kunya nagyan na. At ni Apo Jesus, kung nagakas ng Espiritaw, nag-decide ka tatangal daw, ay nati plano, agbaling na naragsak, kapot at ni Apo Jesus, wano, nakamirog-rog kapotahan, kasurot na katigat amon. Mabalin tayo, agbalin niya, agbiyak na nawaya. Dili pa ila, mabalin tayo, agbiyak na nawaya. Uray, simple tibiyag tayo. Nakamurunaan na niya, ti armas tayo. Ti misyon tayo nga magituloy. Pwede ko na yun, ti misyonero, dakam lang ang papati. Go! Datay amin. Datay amin, misyonero tayo. Anya di misyon mo, data pala isang mo, data pala nasaya at kapag nagipatan mo, agmismisyon ka, ibagbaga na nga, agda ni Apo Diyos dito yung lubo. Babaangin ka mari, rinada na agda ni Apo Diyos, taapaya, dinasaya at nagalan mo.
Nagriga mo ano no, kaaruba na ka, tiko na ka, dita kaaruba may demonyo. Nagmadi mga misyon, adata. Ako mga kasadyan. May mayat ang uri dali, kaaruba ko maririn na ka na. Kada ni Apo Diyos, apa yan, nagsaya, hindi kaaruba. Nung na-ultimo rabong ka, alatang daga po tama ko rin maungka. Dadya iso mati ko nato iti inaldaw-aldaw pa mission tay amin datay nga nabunyagan. May warwaragawag tay niya ako Jesus. Babaan ti panunot sao aramid tayo. Mission ka no marignada nga adda ni Apo Jesus kin ka. Adda ang ginapakumbaba, adda ang panagaya, adda ang panangisakit kin ni kabsat. Hanggang nga tao na kanya Apo Jesus imbaon na ka. Isungarot ti armas mo ni Apo Diyos, isungarot ti itid mo kadakwada. Laluan tayo ti mamati at iti Diyos Ama ang nakabarin namin, ang marasuay ti langit kandada, mamati at nagkaniso Kristo, bugtugtong anak na kinapo tayo. At imao ti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Virgen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, na ilang sa iti krus na tayo ket may tanim. Imulog kaya nagiti na tayo. Nagumat ti may katulungan daw. Imulog sa dilangit ket susugaw ti makanawan ti Diyos Ama manataban ng amin. Ang katundo sa diyan ay may mga kung kagisigyan at mamati ang nag-Espiritu Santo. At may ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririn na o dagiti sa Santos. Ti panakapakawan dagiti basbaso. At dan tumet panangungar ti bagi ken biag na agnanayon. Ibaon ni Apo Jesus dagiti adalan iti misyon babaen ti panakabunyag tayo nagbalin tayo agimong dagiti adalan ni Apo Jesus sa Kristo kasumay sa agimong at kay satay nga rod ang magidatag ken kuana nga Apo ken mangisalakan kadagiti kasapulan tayo kadagiti tunggal panggep ko na tayo Apo paraburan na kami. Ikararagan tayo ni Santo Papa Francisco, dagiti amin nga obispo ken papadi, tapno si gagagar ken si pipinget dangat trabaho, iti pa nakaisaknap ti Ebanghelyo kadagiti amin at tao, nang runa dagiti napanglaw. Dawaten di ken kaapo. Ikararagan tayo dagiti amin nga opisyal ti gobyerno, ti presidente, dagiti gobernador ken mayor, dagiti mangtartarawid kadagiti korte ti hustisya, ken dagiti agpanpanday linteg. Kanayon kumaasiamo da iti awat ti Dios kadakwada, nga agbalin anapudno ang mangitandudo ti kinapudno ken kinalinteg, gapu ti ayat kadagiti amin at tao. Dawaten mi ken kaapo. Apo paraburan na kami. Ikararagan tayo dagiti lugar apakaisaknapan ti na Kristyanwan na misyon iti pagilian tayo. Agbalin kumamet na misyonero dagiti nakaawaten ti silaw ti pamati, babaen ti pan nakasaksida kadagiti inkarida idi nabunyagan da. Dawaten mi ken kaapo. Apo paraburan na kami. Ikararagan tayo dagiti agtukyat ang mamati ken mangbigbig iti Dios. Iti may sangal daw masarakan da kumati kay papanan ken kinapateg ti Dios. Bayat ti panagdaryasat da kadagiti naduma-duma apaset ti biag. Dawaten mi ken kaapo. Apo paraburan na kami. Ikararagan tayo dagiti natayan na misyonero. Nang runa dagiti nangikasaba ti Ebanghelyo iti pagilian tayo, tapno sumaklangdan ti Dios ket makipagragsakdan ken kuana iti agnanayon. Dawaten mi ken kaapo. Apo paraburan na kami. Agulimag tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangga. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay ba di karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Gawatin mi ken kaapo. Apo paraburan na kami.
At dagiti karara nga nagaon ka dagiti posposo mi Apo, bendisyonan ken patgam kan ida itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amin, wakong nga inisahot mo, nam ay kinligat, penaminamin ko, ay ku'y daton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Itinay ko'y ami sa pagyaman, ako'y awat minanuno adaton, sapay kumatatatalikarian, kaumawat ibahiken darang. Bunga tibanno ken linget mi, daton mi taltar anak nuang sudi, angin aragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, Diyos nga Apo mi. Itiday to'y ami sa pagyaman, ako'y awat minanuno adaton, sabay kumatatatalikarian, kaumawat ibahiken darang. Kumararag tayo kakabsatap nga tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryahan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken tikadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo talyawon kad dagitoy daton ti agdawdawat nga iglesia ket ipaay mo ang madigdigan ti kinasanto dagiti umawat to iti daytoy ayo Eucharistia gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumben annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katag nanayon a Dios ta pinarusam dagiti amin nga adda ket inurnos mo ti panagsisinno kat dagiti panyempo inaramid mo ti tao a mayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam iti kasta kasunom itorayan na dagiti amin a pinarsuam ket daydayawen na kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga Apo mi anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin apaswan, ti langit
Udno na Apo, abiid ka akin na santo, kat si katigugwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo, ta Espiritu mamang pasanto, kadagito'y adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida, kada kami abagi kandara, ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti cross mo, kanin ka panagunga. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, nadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirango iti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyad. Kat magiranod kam to ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iropnoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madayo-dayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayan, matungpal kumatinaken mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdang kadapam daldaw ito'y, ti kanenmi, ti patinayong halda, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol, kabasol kadakam, dinakamet baybayan, mamlugot ti suliso. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi kanitiya ay Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti puso nga adda ni Apo Jesus, puso ang naragsak,
Ipaay tayo ti kapya, titunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo namin, kapya, biya kada tayo. Cordero ti Diyos, sa At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, Diyos kayo lumay ka kanya, hindi sa kaya sa Ipaay mo kad Apo, tada kami nga imawat kadagiti nasantuan na parabor mo, gapoti masansan na panangaw awat mi kadakwada, umad adumat kumati ibunga da ama ipaay ti pannakaisalakan mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. At
Dapay no Domingo Misa tayo, dito yung matlaan Apo, yento no last Sunday, maidawat nga agragop tayo to amin Apo. Da kayo amin, taga ditoy, amin nga gimong, ijay tayo to amin simbaan nga agmisa. Tapno makita yung matada tabaro simbaan nyo nya. Tabarbaring may isurot to dato yung simbaan nyo mga nga mapabaro nya. Ta meeting tayo to, ta kitaan tayo, evaluatean tayo dagitay masapol nga maaramid ditoy parokya. So nga adda kay to amin Apo nga maampay lang itong Domingo Apo nya. Tapno padasan tayo nga ornosan. Kagyaman tayo kini Apo Dios, kaputi grasya naman ang kada tayo. Nga po Diyos lahat rimang binbendisyon di puso tayo, nga agtarigagay nga umawat ken kuanan niya. Agkararag tayo akas parokya, tapno maidanon tayo ni Kristo kadagiti kakabsat tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken di Anak ken di Espiritu Santo. Nalpasen din na santo na misa intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Nembaga bigat tayo amin Apo.